When mi get pregnant wid mi first child, I was a queen into my man likkle one room weh him rent. I was a queen. Everything I want I get with my five kids. Everything I want I get from my boyfriend. Everything I want I receive. Peanut Dread, yuh nasty dirty, yuh hang, yuh hair gonna hang yuh like how Absalom hang wid him fucking hair. Unu too wicked. Unu angle woman like not even yuh nuh fi go inna. Yuh never smelling or tasting or look pon it. Peanut Dread is a wicked dirty fucker. Leave woman alone, mek woman prosper. God give yuh di 10 bumboclaat pound a pussy hole yuh fi prosper wid it. Low wi Peanut Dread and nuh mek yuh cocky dead and yuh cyaan tan up. Low wi Peanut Dread, low woman, come off a woman. Come off a woman back, unu nasty dirty rass, unu. If a nuh woman, unu nuh somebody. Listen.